Dase, añí ziyán dase last hotá hoiyúm, hotá yián bicí añárar koumolla zoruri faida óibo de endilla ekkán hotá. Ziyán dase mani, Arkanor mosala loi yar dase hoó zaibo. Arkanor zobinor modde bicí mehénnot, jantur mehénnot gorí aiyé de íba Arkan Rohingya Salvation Army. Bicí zalem ókkole, ducmon ókkole mitháibolla tarare kucíc goijjé, lekin kamiyab no. Kiyólla buli no de? Kiyólla buli no de? Onora buzíto sailé lot faiba. Arkan Rohingya Salvation Army bononor wajá óilde Rohingya koume zulum hádde héntu basai loibar ekkán rasta deháiye de jonab Abu Ammar Jununi. Tóile íbar lockor zedún asé Arkanor zobinot e foijjonto bagor dóilla hímmot loi jantur mehénnot gorí zar. Alhamdulillah, Allah tarare aró toufik douk. Allaye tarare dase jan mal beggúnor hefazot rakók. Allaye kaferor mukabelar modde zitaiyaré tarare sóhi salamot rakók. Tarár mehénnot adde kucíc, tarár usila zoriya banai ar Rohingya koumor hók adde azadi faibolla Allah toufik douk. Toi yar baade añí hoitó saidde mor báiyain, e Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyain de bicí tokolif. Ókkol dase zalemor torfóttu foonor baade yó e tonzim ibáre thibaiyaré raikké, báñgito no de. Kessú asé, kessú asé nizor koumor ducmon, hítarar fisali laiggíl. Kessú asé de añárar furana bafdadar dinna ducmon Mog Borma. Tarár loi aró kucíc goijjíl taráre Arkanor zobinottún háthaibolla, loraibólla, lekin zera borabor lorai no fare. Alhamdulillah, Allah pakor rahámot Arkanor zobinot tarár uore nazil óiye, Allaye taráre hefazot goijjé. Te Allar cúkuriya no foraiyum, ar ze báiyain de Arkanor zobinor modde mehénnot, zedún mehénnot kurbani der, honódin no foraiyum. Te ar dase ar ekkán kúcir hotá de uán, Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyain de oinno oinno gurufore bicí dawot ókkol dil de asé, dawotore kobul no goré. Zar zar faáthi loi tete fori tággil, zar zar geén loi tete alok alok gorí boói accíl. Dawot kobul no goré. No goillé yó honíkkor acá Arkan Rohingya Salvation Army ye no gorí baade nizor kucíc nize gorí ar eddúr powerful óiye. E Mog Bormar loi zalem loi hámica mukabela gorát accíl, gorát asé yó. Toi 2026 zehón goillé ze eggúa maramari Bangladecór border side loi ar óiye, ibár modde Arkan Rohingya Salvation Armyre ze honíkka zodi nam loi aré berát de óito gilé yó tará dase sóiyi no de óile berai no faribó. Aró hoitó saidde dase mane ki ze ARA Nobi Hosen group, Islami Mas, tará yó ARSA loi ek óiye, mille, yáto no mile, milibó, endilla ekkán hotá soledde asé. Ar Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyain loi ze honó uggúa group ettefakor sáte miliyaré zodi ham gorédde óile, taráre fura Rohingya zatittún welcome gorón sa. Añára saidde yián, ettefak yián, doccúa fañssúa fathi banaiyaré alok alok gorí boóiton nan faida no. Beggún mili uggúa óiyaré zodi ham gorédde óile, añárar hók añárattú faite asán ói zaibó, deri thaim no laibó. Yiánor modde kúci óibar hotá. Zodi ettefak óiye de óito gilé eriya, ARA Nobi Hosen group adde Islami Mas, RIM hoódde ibáre, itará zodi ettefak óiye de óito gilé ARSAr báiyain loi, yián añára fura Rohingya zatittú ekkán de asé mane ki kúci foida óiye fán óibo. Añára saidde yián, añára bos saidde ekkán wajja, ekkán moksód yián ettefak. Ar RSO hoódde ibá honó fathir loi no miya. Ze honó fathire dóngco goríbolla saádde RSO hoódde ibá. Óke tók, ibá Rohingyar dase uggúa nalayek fathi. Ek kinare fori tók. Ek kinare fori tákonor zoriya tarár ki faida óibo, tarár ki luksan óibo de yián tará sármettún buzibó de. Tará zehón ettefak no sinér, tará zehón niki ek fathi ar fathi loi bointo no saá, ar kiyé boinne de fúinile de asé ducmoni goré. E yián tarár ekkán cáza tarálla aibó de eddin. Tarár uore, tará zeto cókticali óibok, zeto cókti tagot taráttu táibo tók, lekin tará ziín goijjé iínor cáza tará faibo. Añárattú ferecan ówa no foribó mor báiyain. Añára Ruáingga koum ziíne ettefak sinir, ettefak gorí ham gorír, iínottú ferecan ówa no foribó. Zibáre buzái no fare, zibáye no mane, zibáye goddari goré, zibáye uzan solé, híbar sáza híbaye fai zaibógoi. Zibá RSO. Ítarattún buk fáçi zargói, RSO walattún buk fáçi zargói, hon hotálla? Yare adde Islami mas ARSA loi ettefak óiye buli hoi fúni ítarattú buk fáçi zargói. Hé tunor modde tarattú ehón accíl de ki, uitará ettefak ói faijje, añára kiyólla ói no faittam, añára yó ettefak óiyum. Sairgúa guruf añára ekku fúañti uggúa zaiyum bái. Yar age golti hosúri goillé añáráre maf gorí dibálo. Añára héndilla sámnettún golti hosúri ar no goijjúm. Héndilla koumor loi wada gorí ar zodi RSO ettefak óibolla saádde óile, yiánor modde RSO lla bálai asé. Zodi ná bóle ar Islami mas adde are ARSA loi kiyólla ettefak óiye, tarár loi ducmoni loi lagi táikkiyum héen hoódde óile, mithi zaibói de honnúa? Ki ARSA mithi zaibói de? Ki are Nobi Husén party mithi zaibói de? Naki Islami mas mithi zaibói de? Honikka mithi no zaibói. Sóiyi salamot ettefak united óiye de modde beci ekkán tagot cókti. Duniyai udde mithai no faribó. Tók de RSO mithaibó. Mithi zaibói de honnúa? RSO. Ehón RSO ttú dhoóñre dóijje de ki uitará ettefak óiye buli hoór. Uitará de tinnúa guruf ettefak óiye buli hoór. Ettefak yíanor modde añárar kiyólla no gola, añára kiyólla góli no farir, añára kiyólla goddari gorí ek kinare boói táikki. Yían de añárar uore eddin mosibot aáit faribálla. E hotágan tarár matár modde no gola de óite gile, tarár uore de asé beci dhoóñr ekkán mosibot aáit fare. Taráttu yó buzón sa. Dhoilla bodhoilla nam di di, lamba than boói tákon, koumor loi fóñçe fóñçe ducmoni adde goddari gorón, ham iín honikka fosón no goré. Ham iínoré, héndilla hamoré añára fosón no gorí. RSO ye ze ham iín gorí aiccé, honó Ruáinggaye fosón no goré. Ezzone yó fosón no goré. Héndilla fosón no goré de ham iín tará goré héen goillé, taráttu zeto boro tagot cókti táibo tók, tará de asé yáto Bangladecór bordarot, yáto Bangladecór bútore, yáto Arkanor bútore. Honó zagar modde tará cánti gorí tái faron mockil asé sármettún. Yián tarár matár modde taráttu gólon sa. Ettefak hoó de yián ki ciz de? Ettefake ki gorí fare de yián taráttu buzón sa. Húde añára politik guruf, politik bec buzí, siyasot bec buzí, zikká mone hoó ikká eén gorí fari, oón gorí fari, yián hoó de goddari. Yián honó bahaduli yó no, bahaduli ubár hoó de. Bahaduli ubár hoó de zibá Mog Bormár loi lorai gorí fare, kafer loi lorai gorí fare, íbar hoó de bahaduli. Nizor koum loi goddari adde bahaduli gorí de íbar bahadul no, íbar zalem adde ducmon hoó de.